Hello guys, good morning. Sé:do nolum ngok bari so okkokko oying ogém itu boji léngkan biyé, so nolu ajak kangkítoka aru comment box do lubi panamé mitpanyoka. Ipalé ngo bilaiyém létung, ekdom seri seri bilai. Bilahi ruisu, nolu kabegé dupé, ekdom eneke masor kartonot sémpé amom gésangge:la ngokkém. Bilai ba mírsí jikunu bostu aru sémpé ledo. Aru so nolum léngkan bibé. Aru ipalé kato, nolum so léngkan bibé. Aru kabegé ipala. Kangkítoka. Mírsím sémpé letak bosta aru ipalé plastic polythinot sémpé mírsím letak aru plastic bosta lo aram gégela amom gégela sémpé mírsím ngo ledung aru sono kangkítoka sé try sé ipalé bilahi. Bilai. Aru sé drum kílí sé hoise, jikunu jabor jotor appídém so yopkum sudak, tar pisot sé jella jella ar piyobong, ar pidak pisot ako sémmíng ako oying ogé inala dakku. গোটেই ইয়াত জাবৰ জোঁথৰ পেলাওঁ আৰু পলিথিনটোৰ বাদে অকল polythene, plastic বস্তু bulum so yoppangmang, অকল পেলনীয়া বস্তু এই জাবৰ জোঁথৰে পেলাওঁ ইয়াত। তাৰ পিছত ইয়াত সাৰ হৈ যাব, সাৰ kílídém, élo oying ogé kílí ngolu use nadak. So, arang olop gégel léngkan biyé. Sémpé kangkítoka. Drum tayela bilahi. Phul pulise aru. Appunin pundung. Aru so léngkan biyé nolum. Sémpé katil dutoka. Ekdom ipalé sé polythene tayelo, polythene ém okkai gela, pugela, gelík gela, so French bean ém letu. Kabegé dupé French bean. French bean ayém bulum letu. Aru kínggípé ain duném pidak. So nolum léngkan biyé. Nolu kabegé dupé ai elu French bean. Séko séko French bean dodon aipé madan comment box do lubilangkai. Ekdom kabegé dupé. Aru ipalé. Sokkon nolu kangkítoka, sokkon nolu ukítoka. Sé hoise kobir. Sémpé ngo kobirém iletak aru nolu kabegé dupé. Bojerungko kobirém ngo letung. Sémpé ngolu local, ekdom pure local ém dodo. Aru kobir kílí sé yeddubo. Aru bohut nolu kabegé dupé gaumko ngo letak aru sé ngok inamé. Nolu kadungaipé aru ul kobir. Ul kobir. Léngkan biyé. Iya. Ul kobi. Ul kobirém sin itung, aru nolu kabegé dupé, aru sé bul, sé ul kobiré. Sém pitung, aru sé ukai kílí aja aja ukang kangkítoka. Kabegé pélang. Aru ipalé gajor. Gajor ém sin itung, kangkítoka ekdom khub jarra dubone. Ekdom mui tapak gulano. Kom se kom aupé lagidak né, aupé lagidak. Gajor ém sin letung. Aru so léngkan biyé. Ipalé sé hoise phulkobir, eitu phulkobir, aru sé yenmadak baru, dangor hoise aru. Bí appun punpé nidubong, aye pémna. Aro ipale sadori. Sadori logaisu. ধনিয়া। Sadori বুলি কয়। Sadori ekdom ajin ao kokki, hong ao kokki, pamna dolangka ekdom birat tasty hobo aru moja. Ei অলপ litukar, bujurungko litak. তাৰপিছত আৰু ইফালে মূলা, mula sin litak. Aru so nolum léngkan bi, sémbípé katíl dutoka. Aru séko séko oying ogé bari kuri ila aipé médan comment box do lubipénamé mitpanyoka. Ngo dan বিৰাট ভাল পাওঁ। ঘৰুৱা আৰু কাম কাজ কৰি ভাল পাওঁ আৰু এইবিলাকে আৰু কৰি দিনটো পাৰ কৰি থাকোঁ আৰু সময়টো পাৰ কৰোঁ আৰু kangkítoka. Sé ngok শাক পাচলি বাগিচা। Nolu kabegai dupé ekdom kangkanpé ngo sémpé oying ogé ila ainé fresh fresh né oying ogém dodo. Aru ipale lai appun pundungei moson. Ekdom dodir ké kabong, appunein pundubong, lai pat, lai hak, nolu kabegai dupé. Aru sidé, soise mumel dungkang, ekdom yar mane buli orogai dokudam pakto. Ekdom anné kélubém kapé dodakson kiduson, mane kénggép doda. Ila dodupé. Ekdom aiman akromon. Ekdom besi ulilla ama bilung no kangkítoka. Aru sémbíp duto léngkantíl dubiya aru কেনেধৰণে আমি বস্তু ৰুওঁ। Aru sé kangkítoka. Sin sé but mírsém letak ari aripé. But mírsé. Aru léngkantíl dubiya, so nolu katíl dutoka. Aru ipale bilahi. Nolu kabegai dupé. Sémpé ngolu sangém mosang gela bilahiyém letak. Aru nolu sémpé sangém mosang gela bilahiyém lelaipé. Aru nolu kangkítoka. Aru appunein pundubong. Aru kaikbo atsém hablek bil leta. খালি মাটিটো শুকান হোৱাৰ কাৰণে পানী দিছোঁ আৰু sémpé ngolu aru télé kabegai dupé tingém dakil letak jate jen oro okaidé kodong atsa porimílo bilaye hai yapa gorda édémpila. So sé ting kílí sé milík panam pika. Odong mílopak aila dudak aru tobek til dudak bona aidém. So appun ngokké pundubong bilahi kílí sé. Aru télé ararai pita aru ipale বেঙেনাও লগাইছো আৰু mírsí kílí sé ekdom বয়স পাৰ হৈ গৈছে আৰু ekdom gomko mírsí যথেষ্ট ayém doboto bí mírsí kílí sé aru olop kabegai dokha mírsí upak mintum suldung ayé mapé bulu aru March kílí dokké jarsango yekupé side podongko pala asik pala buluin eta omoi kolo tunap odak aru buluin jarsaiku aru ipale aru léngkantíl dubiya so nolu katíl dutoka. Aru ipale কিবা ৰুইছিলো, এই কি কি এইটো so okayam na bím কুন্দুলি, কুন্দুলি বুলি কয় নে দুন্দুলি বুলি কয় নে, এইটো ৰুইছিলো। তাৰপিছত সিফালে আলু, আলু খেতি। So sok video ko nolum bikaipé কেনেধৰণে আলু ৰুব লাগে আৰু কেনেধৰণে আৰু আলু ৰোৱাৰ আৰু পদ্ধতি কেনেধৰণে কৰিব লাগে édém nolum bipika. So sémpé ngokké alutidém lela, sémpé jarradung, ekdom haupé lagidag émna. Télépak kindau aru édíko yau eson, édíko yau ma eson. Aru lulama sémpé alutiyém letung. Aru so léngkandíl lubiyé, nolu sémpé katíl lutoka. Aru sidé kerelangém letu, aru nolu kabegé dupé, jengém bigela ekdom kalrom rasangau lugela, kerelangém letu, aru ipalé lau. Ekdom ké lau dokan dung dé. Séko séko lauém doludan, ngokko sob gílang, nissoy ngo appak bisuyé nolum appíngém. Ngokké lau dokan dubo, nolu kabegé dupé. Aru dogotto boin, aru édung ai kínggípé. Aru sé jiko so, ekdom sé jikongé dé, fishery ruing. Nolu kabegé dupé huli fishery é. Ekdom asé ongal lu. Ongo apir penek du, boja koine iling mata ongom. Aru sidé fulkobir sé letonam ekdom élém bulum nan jarral du. So, bí ajo kobo mulo phul phulibo aru. Aru kínggípé kangkítoka lawai nedu. Ekdom esango du. Aye. Aru eipale huru fishery eta. Fishery so inyi ongom, yebu ongom, magur ongom, pabur ongom, inyi ongom, aru lio legat, édémpiné local ongongém soluk do, aru sémpé lukdo aru huli bottané fishery. Élém সম্পূৰ্ণপে munpín madak aru munpénam dudak. So, aru appíngé ngok channel dém kal dumílo like, comment, subscribe panamé mipayoka. Sémpé nolum ainé ainé video bomatíl gíbiyékung, nolu sémpé katíl dubilang, aru sémpé ngom support tíl dubilang, sémpé ayatíl dubilang, aru noluk ayang abungém, noluk ohayém ngom kínggípé lagidak, kínggípé proyojon dak, édémpila appíngé ngom aikangkanpé, appíngé ohay ohojukko ibilang, appíngé ngom support bilang émna kumpadung aru sa Mising réngam haipai.